Sigur a toca e tema aki nanan. Mi mester ta honesto cu bo, mi a haya cu e reunion cu a tuma lugar conhuntamente cu Raad y tambe cu e gerencia di Saba a bay den un bon atmosfera, pero ayera mi a wordo caught off guard, of mi mester a bisa mi a wordo sorprendi, caminda cu ya caba for di 17 di mei Saba a cuminsa e caminda pa bay pa loke ta trata hoger beroep, mirando cu e decision di corte cu a wordo dicta dor di kort geding ku nan mes a inisiá, mi ta kere nan no a keda kontentu ku e uitspraak i nan a disidí di bai hoog beroep. Pero mi lo mester sinta ku mi konseheronan legal pa wak kiko ta bai ta e next step nan riba esaki, pero mi a bisa publikamente na vários okashon kaba ku ta na mesa ta kaminda bo ta yega pa solushon. Nos tin no solamente e kliente i nan famia ku ta dependé di yega na solushonnan konkreto i duradero, Pero tambe tur e trahadornan tambe tin derecho y esey tambe nos tin cu tene cuenta cu nan y p'esey mes nos ta sinta na mesa pa yega na palabracionnan concreto. E parti di rapport ta un di e temanan. E cinco temanan cu a wordo onderzoek den e rapport ta netamente caminda cu nos mester yega na solucionnan concreto y mi ta spera cu e disponibilidad di parti di Saba mirando cu djabièrnè ultimo Por fin nos a logra haya nan jaarrekening di 2021 y esey tambe ta bay haci e proceso cu nos por encamina pa wak si ta gobierno debe of ta Saba a haya fondo di mas pa nos por pone e capitulo aki tras di lomba y sigui padilanti den un forma cu no solamente trahadornan y e clientenan pero tur stakeholders involved for e keten pa loke ta trata cuido di adulto mayor por ta riba mesun pagina. Den e sinku puntonan aki tin e punto tambe di maneho des finansiero? Sí, esei ta un di e puntonan kardinal mi ta kere, mirando ku ta trata aki di rechttrekking, VU-regeling, zak en kleedgeld, dus tur esakinan ta aspektonan finansiero, dus e aspekto finansiero den su totalidat, esei ta e kaminda ku nos mester yega na palabrashonnan i solushonnan kon ta atendí ku esaki i kon ta raportá na gobièrnu tambe segun lei ta preskribí. Minister ta bai ta divulgá, nos ta bisa lokual ta trata e resultado di investigashon òf e rapòrt aki ta djis bai ta den un lachi di kashi? No, e rapòrt ningun momento ta pa wòrdu hiká den un lachi di kashi. Mi ta kere e rapòrt ta papia pa su mes. Nos a manda pidi advis di tres departamento, tantu di CAD, Directie Financiën i DWIZ. Di dos di nan a risibí kaba, e di tres falta i una bes ku esaki ta kla, nos lo pidi aprobashon na e register accountant pa nos por hasi esaki públiko i mirando ku Parlamento tambe a hasi a hasi petishon pa risibí esaki i una bes ku e wòrdu entregá na Parlamento esaki lo wòrdu publiká tambe.